Tere hommikust! Ma loodan, et siin osalejaid tuleb järjest juurde. Kellel on nüüd küsimusi või kas kõik kuulevad? Kui ei kuule, siis palume kasutada seda chatboxi siin kõrval. Aga alustame. Tänane veebiseminar on siis selle infotunni asemel, mida me plaanisime korraldada märtsis. Olukord muutus, kogunemised ei ole lubatud hetkel ka veel. Aga võib-olla tulevikus ongi see veebiseminarid teie kõige lihtsam ja kõige meeldivam ka ja kõige aega säästvam võimalus suhelda. Natuke tehnilisest korraldusest, et küsimustele vastame siin ettekannete lõpus. Küsimusi palume esitada siin all servas või kellel jookseb üleval servas chatboxi. Ja palume siis vaadata, et kui te esitate küsimusi, et kellele see läheb, et palume kasutada siin seda all panelist ja attendees varianti. Kui küsimusi tuleb liiga palju, siis me teeme küsimuste-vastuste lehe, mis koos arutelu salvestusega või siis tänase webinari salvestusega lähevad üles Tarbijakaitse ja Tehnilise Järelevalve Ameti kodulehele. Et selles suhtes vaatan, kas siit on meil tulnud küsimusi-vastuseid. Kõik vist kuulevad. Aga läheme edasi. Planeerime selle webinari pikkuseks 1,5 tundi. Päevakavas on see, et räägiks ära siis, et me oleme aasta otsa nüüd järelevalvet teinud ja ka koordineerinud seda, et kuidas suurettevõtted energiaauditeid teevad. Räägiks siis sellest, et millised on kõige korduma kippuvad küsimused ja millised on ka senised tulemused. Teine pool minu ettekandest puudutab siis eelkõige seda, et me tahame teha järelevalvet tõhusamaks ja ka elektrooniline aruandluse vorm on selle üks variant. Ja päeva lõpus siis räägib Irje Möldre meil riiklikust energia- ja kliimakavast. Ehk kogu see suured energiaauditid annavad oma sisendit ja ka tulemusi riiklikusse energia- ja kliimakava ja suurem eesmärk meil kõigil on ju tegelikult kliimaneutraalsus 2050. Esimene plokk siis on korduma kippuvad küsimused. Tuletaks siis meelde, et kellel on siis kohustus. Kohustus ise tuleb meil energiatõhususe direktiivist, mis on üle võetud Eesti seadusandluses energiamajanduse korralduse seadusega. Ja siis seal on eraldi siis nagu kohustus pandud suurettevõtetele. Suurettevõtteks loeme me ettevõtted, kellel on töötajaid rohkem kui 250 inimest ja kelle käive on suurem kui 50 miljonit eurot või siis bilansimaht on üle 43 miljoni euro. Seda nimekirja paneb kokku Majandus- ja Kommunikatsiooniministeerium ja see on leitav siis nende kodulehelt. Sellel aastal on nimekiri uuendatud märtsi algul ja nimekirjas on praegu 128 ettevõtet. Eelmisel aastal oli meil 80 ettevõtet. Juurde on tulnud see aasta eriti just töötlevasse tööstusesse firmasid juurde. On tulnud juurde ka finants- ja kindlustustegevusse ja ka muu kutseteadus- ja tehnikaalane tegevus. Kus see kasv on tulnud, on eelkõige see, et see aasta on meil nimekirjas hästi palju valdusettevõtteid. Kuidas nemad oma kohustust täidavad, sellest ma räägin natuke kohe edasi. Tuletame meelde, et millal ja kuidas siis me seda energiaaudit teeme. Ettevõtte nimekirja uuendatakse üks kord aastas, nagu ma mainisin. Ja energiaauditit tuleb teha iga 4 aasta tagant.
Siin on olnud küsimusi, et energiaauditid pidid olema kõigil valmis nüüd 2019 detsembriks. Kui kellelgi ei ole tehtud ja kui nad saavad nüüd meie päringu, ehk siis vaadata, et millal kohustus tekib. Et me oleme paindlikud siin järelevalvega, aga järelevalvest me räägime edasi ka põhjalikumalt. Et kuidas seda siis teha? Seda on võimalik teha siis koostades energiaauditi, mis vastab siis määrus 76 energiaauditi miinimumnõuded nõuetele. Auditi koostab vastava pädevusega spetsialist audiitor. Ettevõtted, kellel on siis rakendatud ISO 14001, ISO 50001 või EMAS ehk siis Eco Management and Audit Scheme sertifikaat, võivad täita ära meie juhendi lisa 1 vastava tabeli ja tabeli täidab ära ettevõtja. Sellest tabelist me räägime edasi. See tabel on hetkel on meil pealkirjaga kui kasutatav ainult ISO ettevõtetele, aga me leiame, et see tabelit potentsiaal on suurem kui ainult ISO ettevõtetele. Kõige suuremaid küsimusi, mis on see, et kui on ettevõttel oma partnerettevõtted, kui teil on oma seotud ettevõtted ja valdusfirmad. Ma olen kokku pannud ühe kõige keerulisema ettevõtte struktuuri, aga ma arvan, et see aitab meil ära selgitada täpsemalt, et kes mida võiks teha. Esimene suurem ettevõte, et kus ettevõte C on suurettevõttele B partnerettevõte. Partnerettevõte on meil ettevõte, kelle suhtes B omab kas siis osalust või siis käibekontrolli 25–50% ulatuses. Ettevõte D on aga suurettevõtetele seotud ettevõte, ehk siis suurettevõttel B on ettevõttest D kontroll üle 50%. Kuidas siis, kui ettevõtted C ja D ei ole suurettevõtted, siis nendel ei ole ka energiaauditi kohustust. Kuidas siis nende andmed võtab oma energiaauditisse ettevõtte B üle, on siis järgnev. Ettevõtet C puhul me näeme, et tuleks ära kirjeldada auditis tegevusvaldkond ja olulisemad kulud energiale. Numbriliselt neid välja tooma ei pea. Ehk me eeldame seda, et tuleb see iseloomustav info juurde. Ettevõtet D puhul aga tuleb vaadata samuti tegevusvaldkonda ja vastavalt sellele proportsioonile, et kui suur häälte helamus või kui suur võim või siis nagu on ettevõttel B-l, et siis need andmed võtta üle ettevõtte B auditisse. Järgmine plokk. Kui meil on ISO ettevõtted, et siin on siis suurettevõtted E, kes omab ISO 14001 sertifikaati. Tema seotud ettevõtted on ka lisaks ettevõtte G, kellel on samamoodi ISO sertifikaat ja ettevõtte H, kellel ei ole ISO sertifikaati. Et kõik andmed tuleb võtta ISO auditisse. Et kuidas seda siis teha? Ettevõtte G puhul on nagu kõige lihtsam, et tema täidab ära selle juhendi lisa. Meie süsteemist, mis me tulevikus hakkab arendama, sinna neid tegema lisama ei pea, aga paberile siis nagu. Ettevõtte H tuleb auditeerida, aga energiaauditite puhul ma soovitan, et kellel niisugune konstruktsioon ettevõttes on, et energiaauditis läheks juurde lisatabel 1 täitmine, mis tähendab seda, et meil on tulevikus või siis ettevõttel E on lihtsam võtta andmed kokku. Ehk kuidas see läheb, et sellest räägime natuke hiljem veel. Aga audit tuleb ettevõtte juhi ja ikkagi audiitori poolt kinnitada, sest ettevõtte H puhul on nõutav auditi tegemine. Suured küsimused on ka selle ettevõtete puhul, kes asuvad üüripinnal.
Üüripindadel tegevate ettevõtete puhul tuleb koostada samuti auditit. Audit aga koosneb eelkõige enamasti siis energiaprofiilidest ehk siis tuleb ära kirjeldada, et milliseid energiakandjaid kasutatakse, millises ulatuses ja tuleb ära tuua ka võimalikud parendusmeetmed. Parendusmeede võib olla ka see, et asun üüripinnal, mul ei ole võimalik või ise neid energiasäästumeetmeid rakendada. Küll aga ma soovitan mõelda natuke laiemalt, kui te auditit tellite, et võib-olla on teil lihtsam lasta ära kaaristada, millised olukord teil praegu on või kasutada seda kaardistust näiteks üürilepingute koostamisel. Kui me võtame suurettevõtte koostamisel, et ta satub sinna nimekirja ja nimekirja ta satub sellepärast, et Eestis asub konsolideerimise ettevõte ehk sinna ettevõttesse loetakse sisse ka näiteks Läti-Leedu üksused, et siis tal on auditi kohustus, aga auditeerima näiteks Lätis-Leedus asuvaid filiaale ei pea. Nüüd järgmine tasand ehk meil on erinevad suurettevõtted ja meil on ka valdusfirma. Kuidas me valdusfirmasid üles leidsime, oli see, et valdusfirmad on tavaliselt esitasid äriregistrisse suurettevõtte majandusaasta aruande, mis on enamasti üks ühele suurettevõtte A-kaali. Et seetõttu nad läksid ka meil sinna nimekirja. Kuidas seda siis teha? Ehk siis eelkõige ongi see, et tuleb koondada samamoodi kõik andmed, et tegime siia alla ühe valemi. Ehk tuleb vaadata siis 4 erinevat auditit, mis tuleb lõpuks siis summeerida ühte suurde auditisse. Ehk tuleb vaadata suurettevõtte A-tarbimist, ehk kas tal on oma kontoriüksused, kas tal on oma tööstusüksused. Ja siis võtta juurde suurettevõtte B, suurettevõtte E ja suurettevõtte K andmed. Ja siis saame koondauditi. Mis puudutab valdusfirmat, siis nende puhul tuleb samuti esitada, nad võivad esitada samuti suurettevõtte auditi. Ehk nad ei pea lisaks sealt tegema veel uut tasandit. Nii. Muud tähelepanekud, mis on meil järelevalves tekkinud, on siis eelkõige transport. Transporti kiputakse üpris sageli unustama, et eelkõige just sellepärast, et seda lihtsalt kui ettevõttel ei ole. Aga me oleme nõudnud seda, et kui transporti ei ole, et siis panna see lause sinna juurde, et transporti ettevõttes ei ole. Lisaks siis audiitorite pädevus, et audiitorite pädevus on reguleeritud kutsestandarditega. Üks olulisemaid asi on see, et kui ettevõttel on energiatarve suurem kui 50 000 megavatt-tundi, siis neid auditeerida saab ainult 8. taseme audiitorid. Järelevalvest natuke, et paljud on nüüd küsinud sellega, et ma olen küll nimekirjas, aga kas nüüd poliitiliste otsustega, näiteks apteegireformiga, sellel aastal ma ei ole enam suurettevõte või on see, et me kohe-kohe müüme oma osaluse välisfirmale ja meist saab ainult mingi üks filiaal, ehk me ei ole enam konsolideeriv ettevõte. Või siis tuleb siin seoses selle eriolukorraga ja selle vähenenud käivetega, et me järgmine aasta või selle aasta lõpuks me enam suurettevõte ei ole. Et kas te võtate meid nimekirjast maha? Nimekirja ma arvan, et meil ei muuda, aga kui nüüd tuleb teile Tehnilise Järelevalve Ameti päring, siis
on need kõik võimalused põhjendada, et miks te nagu leiate, et ei ole hetkel suurettevõte ja sellega neid me ka aktsepteerime. Eriti puudutab see just seda, et käesolevat kriisi või seda eriolukorraga seotud majandustulemusi on see, et jah, ma ei tea ette, kas ma selle aasta lõpuks olen suurettevõte või ma lähen sinna keskmise ettevõttesse. Et me oleme järelevalves ja ka tähtaegade määramisel paindlik. Natuke tahaks rääkida ka ressursiaudititest, et Keskkonnaministeeriumil on väga hea ressursitõhususe meede, mis hetkel vist läheb lahti kohe-kohe just investeeringuteks, aga nad ei pane seda toetusmeedet auditit tegemiseks. Aga varasemalt oli võimalus teha ressursiaudit niimoodi, et ta täidab ära ka energiamajanduse korralduse seaduse ehk energiaauditi nõuded. Küll me oleme ka näinud seda, et teatud puudujäägud ressursiauditi puhul on olnud, et kas ei ole nagu mõeldud, et ta võiks täita või võrrelnud neid nõudeid. Peamised nõuded olid just see, et meie eeldame, et natuke täpsemalt ettevõtte struktuuri ja tegevuse kirjeldust, et ressursiauditid võivad teinekord olla lihtsalt mõne tehase üksuse või mõne muu väiksema osa kirjeldust. Samuti on ära unustatud ressursiauditis transport, mida ilmselgelt ressursitõusmeetmega ei käsitleta, aga kui tahetakse ressursiauditiga täita ka energiaauditi nõuded, siis peaks nagu seda kindlasti käsitlema. Edasi, senised tulemused. Käesolevaks hetkeks me oleme üle vaadanud 16 täisauditit ja ühe ISO 14009 aruande. Ettevõtete kogu energiatarve on 376 gigavatt-tundi. Ettevõtete energiasäästu potentsiaal on üle 50 gigavatt-tunni. Kui nüüd panna seda siis nagu taustsüsteemi, et mis see võiks olla, et see on umbes 1500 või 2000 inimese energiatarbimine aastas. Panna see siis nüüd juurde ka asutusüksusele, et see on kas siis üks Kilingi-Nõmme või siis näiteks pool Raplat. Ehk juba 17 ettevõttega me suudaksime kokku hoida poole Rapla energiatarbimisest. Keskmine energiasäästu potentsiaal ettevõtete kohta me oleme näinud, et on umbes 13%, aga sektoripõhiselt on erinevusi. Tööstustöö ja töötleva tööstuse sektoris on umbes 7% energiasäästu potentsiaal, aga hästi suur energiasäästu potentsiaal me näeme on praegu just hulgi- ja jaekaubandussektoris ehk see MTA-koodiga G ettevõtted. Peamised meetmed, mida siis on nagu soovitatud, on valgustus ehk siis kõik need LED-lambid, taastuvenergia, PV-paneelid, soojuspumbad, automaatika ehk siis erinevad andurid, mõõtevahendid ja sellised soovitused. Energiahaldus on siis see, et kaardistatakse või jälgitakse pidevalt, kuhu meil energia läheb ja kas meil on mingeid selliseid kohti, kus me nagu raiskame energiat. Palju räägime ka sisekliima parandamisest ehk siis eelkõige küttesüsteemid ja eraldi me oleme nagu kaardistanud ka ventilatsiooni soojustagastust, et seal on üpris suured võimalused kokku hoida. Aga neid meetmeid on hästi palju. Nüüd ma teeksin väikse küsimuste vooru, et võtan siit lahti selle chatboxi. Et tundub, et praegu ei ole küsimusi. Aga kui tekib küsimus, siis ma soovitan kindlasti kasutada, küsida. Nii, vist üks midagi tuleb. Nii. 16, et oli küsimus see, et nimekirjas oli 80 ettevõtet, meil on andmed 16 kohta.
miks see nii väike on see, et 80 hulgas olid need ettevõtted, kellel oli eelnevalt all lihtsustatud aruande võimalus. Ehk ligi 60 ettevõtet tegi ära selle lihtsustatud aruande, ehk neil tekkis täisauditi omamise kohustus eelmise aasta lõpust. Et sealt see siis nagu käärid, et need, kellel oli täisauditi kohustus, oli siis neid on 16 tükki, miks neid ei ole nagu 20, on see, et paljud on lõpetanud ka tegevuse, kes kolisid ära, kes on siis nagu välja kukkunud. Nii. Ehitusobjektide auditeerimine. Ehitusobjektide puhul meil ei ole kogemusi. Et ma ootan huviga, et kuidas seda auditeeritakse ja millised küsimused võivad tekkida. Et sealt tuleb vaadata vist seda, et kogemuste põhjal, et me ei näe praegu seda, et kuidas nagu võiks olla. Nii, siis on küsimus, et kui ettevõte ostab energiat ja müüb seda edasi, kelle arvestusse tarve läheb, et kas auditi peaks tellima lõpptarbija või ka vahendaja. Taaskord ma tahaks näha seda protsessiskeemi või kuidas see siis nagu, kas see nagu läheb nagu avalikule müüki, kas ta läheb ettevõtte siseselt müüki, et siis nagu sooviks nagu täpsemalt arutleda sellel teemal. Nimekirja näeb, on MKM-i kodulehel, on ettevõtete nimekiri. Et tegemist siin täpsustav küsimus siis energiamüügis Eesti Raudtee versus Elron. Ma ütleks, et ma hea meelega vaataks selle üle ja siis arutleks selle teemal täpsemalt ettevõttega, et mitte siin, et selles suhtes ma jään natuke vastuse võlgu või me vastame sellele küsimusele hiljem. Nii, nimekirja küsimus vastasime. Kui nüüd midagi jäi mulle nüüd kahe silma vahele. Nii, Irja on mulle suurepäraselt juba tekstboksi pannud nimekirja, kus on leitud energiaauditi kohustused. Aitäh, Irja. Aga jah, kui nüüd jäi midagi vahele, kahe silma vahele, siis me teeme küsimuste vastuste lehe. Nii. Aga ma liigun edasi. Üks suur teema, miks me soovisime üldse inimesi nagu kokku kutsuda märtsis juba, oli see, et me soovis, et meil on mõte uue elektroonilise aruandluse vormi kohta. Miks me seda teeme? Eesmärk on meil tõhustada järelevalvet. Et kui me nüüd selle rakendada saame ja kui ettevõttel on asjad korras, siis ta meie poolt mingeid päringuid või lisakohustusi ei saa. Et me tegeleksime järelevalves ainult nendega, kellel on miskit puudu. Ühtlustada andmekvaliteeti, ehk meil on nagu see, et meil on ISO ettevõtted, kes teevad ühte tabelit, täidavad ja meil on energiaauditid, kes tase võib olla kõikuv või kus on nagu keerulisem kätte saada üldistatavaid andmeid. Ja miks me neid andmeid kogume, on eelkõige just selleks, et koguda andmeid ja sisendeid riikliku energia ja kliimakava rakendamiseks ja võimalikud meetmed või toetusmeetmed, mis võiksid veel sellest nagu tulla, et kui meil on andmed, et millised meetmed on meil kõige tõhusamad, milliste meetmetega saame ettevõtlustes edendada. Ja kuna meil on järelevalve infosüsteem juba olemas, et siis meie jaoks oli see lihtne nagu niimoodi üks plokk juurde luua. Et mis on siis tarbijakaitse ja tehnilise järelevalve infosüsteem? Selle kohta on meil olemas ka lisalt täiesti Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi eraldi määrus, mis siis sätestab ära meie infosüsteemi.
Ehk siis eelkõige on ta meie erinevate andmestike kogumik, kuhu me siis süstematiseerime, jagame infot ja kasutame ka infot järelevalve teostamiseks. Mis on seal infosüsteemis olnud? Ta loodi eelkõige seadmete andmete kogumiseks, ehk siis need on erinevad elektripaigalised surveseadmed, katlad, tõsteseadmed. Millised andmeid kogume on eelkõige see, et millised on tehnilised parameetrid, kus asuvad, kes on omanik valdaja ja millal on tehtud tehnilised auditid. Sinna on lisatud ka tooteohutuse alased teated, need on eelkõige siis turujärelevalve teated. Infosüsteem on järjest kasvanud ja kasvanud, juurde on tulnud erinevad tunnistused, load, näiteks lõhkematerjalide käitlejad, raudteevaldkonnas erinevad tunnistused, ohtlikud ettevõtted. Sinna juures on ka meil, kuhu me kogume andmeid erinevate sündmuste ja õnnetuste kohta. Juurde on tulnud ka väärteomenetlus ja dokumendihaldus, ehk need on ainukesed süsteemid, mis on nagu vastavalt vajadusele ka avalikkuse nähtavad. Seoses sellega, et me ühinesime Tarbijakaitseametiga, on juurde tulnud ka näiteks reisiettevõtete kogumüügi ja tagasiside andmestik, mida nemad kasutavad järelevalveks. Juures on ka nüüd ohtlike kemikaalide käitlejate, käitiste ja dokumentatsiooni andmestik ja nüüd on meil juures ka, vähemalt meil on õigus või me oleme valmis koguma ka suurettevõtete energiaauditite andmestikka. Positiivsed küljed, et miks me näeme, et see võiks nagu hea mõte olla ja see võiks nagu töötada, on see, et enamike ettevõtetel võiks juba olla mingi IVISega kontakt olemas. Ja suur asi võiks olla nagu see, et kõik andmed, mis puudutavad TTJA ja ettevõtte suhtlus on kõik ühes kohas. Ehk siis, et ei oleks niisugust erinevad osakonnad või see, et mis puudutab suurettevõtet, et keegi teeb selle kateldele kasutuse ohutuse järelevalvet ja siis on suurettevõtted ja kõik oleks nagu ühes andmestikus. Turvalisuse suhtes ma ütlen, et andmestik ei ole avalikus kättesaadav. Igaüks näeb vaid seda, milleks tal õigus on. Sellest, kellel mida ei õiguse vaadata, räägime natuke edaspidi. Elektrooniline aruandlus, millel see siis põhineb? Ta põhineb selle juhendmaterjali lisa 1, mis me nagu algselt tegime eelkõige just ISO ettevõtetele. Aga me näeme, et seda tabelit on hea kasutada andmete koondamiseks, andmete ülevõtmiseks ühest ettevõttest teise. Elektroonilise aruandluse puhul meil hakkab olema automaatselt äriregistrist võetud andmed, ehk kui valitakse ettevõte, siis registri meie infosüsteem teeb automaatse päringu juba äriregistrisse. Allkirjastada saab audiitor, kellel on vastav kutsetunnistus olemas, ehk meil on automaatne kontroll ka audiitorite pädevuste suhtes. Elektrooniline aruandlus on, kui ta läheb meil käima, on niisugune esimene pääsuke, aga meil on ka juba mõtted, et mida seda tulevikus nagu täiendada. Ehk üks plaan on kindlasti, et andmete vahetus Statistikaametiga, et kuidagi seda nagu parandada. Praegu on see, et ettevõte esitab ühed andmed Statistikaametile ja siis põhimõtteliselt umbes samad andmed lähevad veidi hõredama välbaga ka meie andmestikka, et kuidagi seda ühtlustada. Mis me nagu näeme, et kui nüüd 4 aasta tagant, aasta pärast võiks olla uus suurem auditite ring, ehk siis on ülevõetavad eelmise 4 aasta tehtud parandusmeetmed, ehk neid on võimalik siis nagu automaatselt üle võtta. Samuti me kindlasti plaanime selle, et meeldivalt auditi koostamise tähtaja kohta, ehk kui sa selle meie süsteemi sisse kandnud, siis ettevõttele tuleb teavitus, et tuletame meelde, et järgmisel aastal või siis poole aastas välbaga tuleb teha uus aruandlus. Miks me sellega veel ei ole nagu laivi läinud, on eelkõige see, et lisaks meie järelevalve infosüsteemi määrusele me peaksime muutma ka määrus 76. Määrus 76 on meil energiaauditi miinimumnõuded. Mida me siis nagu muudatust tahame? Eelkõige puudutab see paragrahv 8 ja 9. Paragrahv 8 praegu ütleb seda, et ettevõte esitab
energiaauditi aruande koos vajalike andmetega meile meie nõudmisel. Meie uus mõte on see, et energia suurettevõte täidab ära elektroonilise aruandluse meie süsteemis ja siis vastavalt sellele, et kas tal on nagu siis ISO sertifikaat või on ta siis nagu täisauditi puhul. Ta näitab ära siis selle, et allkirjastatud ehk me nendega, kui see on korras, ehk siis tema poolt meilt täiendavat päringu ei tule. Kollaselt on märgitud see, et mille puhul me tegelikult loodame selle tänase webinari puhul kaardistada, milline võiks olla sektori või siis asjasse puutuvate ettevõtete meeleolu või mõtted sellel teemal, on see, et kui on nüüd energiaauditi tegijad, ehk siis me kirjutaksime sisse selle, et lisaks aruande täitmisel tuleks üles laadida ka meie süsteemi energiaaudit. Ja see muudaks ära meil paragrahv 9. Ehk mis on see üldpõhimõte, on see, et kui praegu on energiaauditi tegemine ja selle andmete säilitamine suurettevõtte kohustus, siis selle kohustuse võtab üle Tarbijakaitse ja Tehnilise Järelevalve Amet oma infosüsteemi ja me hoiame seda siis vastavalt sobib. Kui me seda muudatust nagu sisse ei vii, siis on see, et hoida seda, et meil oleks ka audititel kvaliteet, et hoolimata sellest, et kui suurettevõte täidab ära aruandluse, siis meil oleks õigus ja küsida seda täisauditi või seda kogu seda dokumentatsiooni. Kui see on nagu meie süsteemi üles laetud, et siis me saame nagu kohe seda vaadata, et tagada just seda, et ka meie auditite puhul oleks piisav kvaliteet ja ühtlane. Nüüd siis natuke interaktiivne ülesanne meile on see, et ära kaardistada, et millise siis nagu muudatusega tänane paneel või siin osalejad on nõus, on siis see, et kas olen määruse muudatusega ehk TTJA võtab energiaauditite andmete säilitamise enda peale, olen selle muudatusega nõus või siis ma arvan ikkagi see, et määruse, et ettevõte hoiab andmed oma käes ja meie süsteemi neid üles ei laeda. Et senikaua, kuni siin hääletus on, ma vaatan, kas ma saan siit mõned küsimused äkki on tekkinud. Nii. Küsimus see, et audiitor lõpuks allkirjastada aru saada, kas elektroonilise aruandes saab andmeid sisestada isik, kes vastavat kutsuda ennast oma. Et kui ei, siis palun seda funktsionaalsust kaaluda, et oleks optimeerida. Et ma saan aru, et praegu on see, et keegi logiks sisse siis ettevõtte poolt ja lihtsalt saadetakse hiljem allkirjastamiseks energiaaudiitoritele. Me kaalume, vaatame, kas meil õnnestub, aga kindlasti see on üks variant, mida me kaalume. Auditi koos tasub jaotada ettevõtte vahel ühtlemaks, mitte nii, et 4 aastaga korraga vajada pilgub nii üksik. Kindlasti me saame oma järelevalveplaaniga seda ajatada, et kui keegi on juba, kellel on valmis, et need ootavad meie päringut, kellel ei ole, kes veel ei taha või ei näe, et peaks seda tegema, ju nad siis ootavad meie päringut ja siis hakkavad tegema vastavalt siis meie sündluslükkale. Küsimus, kui suurettevõte üürib pindasid, kas suurettevõte teeb ise auditi või peaks maja omanik selle ära tegema? Kui suurettevõte üürib pindasid ja ta ei ole hoone omanik, siis tal ei ole seda kohustust auditeerida tema üüripinda. Samas tuleb auditis ära kaardistada need olukorrad, et palju ta siis kas kulutab elektrile võimaluse korral,
teha seal tagasiarvutused raamatupidamisest. Aga meetmete puhul tuleb ära kirjeldada need meetmed, mis on tal siis nagu õigus teha, et kas tal on õigus teha seal ümberehitustöid või on see ikkagi hoone omaniku kohustusele läinud. Kui kohustus või meetmete võimalusi ei ole, ümberehituse võimalusi ei ole, automaatikat ei ole võimalik panna, siis nii kirjutadagi, et tal ei ole nagu võimalik parendusmeetmeid teha ja see on aktsepteeritav. Tundub praegu rohkem küsimusi ei ole. Nii, kiiresti siiski on. Ootame. No aega on vaja veidi. Hästi, tuleb ka teie hiljem küsima. Aga lähme siis edasi. Ma loodame, et küsitluse tulemused me vaatame siis. Vaatame. Nii. Nii, kuidas siis, mida siis nagu teha saab? Keskkond asub meil meie kodulehel või saab siseneda otse. Hetkel, kui ettevõte logib sisse meie keskkonda, siis ta ei näe seda energiaauditi vaatet. Me teeme selle energiaauditi vaate avalikuks siis, kui me läheme selle laivi, kui meil määrus rakendub. Ettevõtete nimel saab Evisisse siseneda juhatuse liige, kes saab seejärel volitada oma ettevõtte töötajaid. Paljudel tööstusettevõtetel on näiteks erinevad haldustootmisjuhid, muud isikud, kes tegelevad seal näiteks elektrika, surveseadmetega ja teistega. Et saab nagu vaadata. Audiitorite puhul on see, et kui isik nüüd ise logib sisse, et tal tekib nagu topeltroll, et üks on ta nagu kodanik ja teine on siis, et ta on nagu audiitor. Kuidas me teeme seda, et mis siin nagu eelnevalt oli nagu küsimusega juures, et ma esindan mingit firmat. Me peame seda kaaluma ja vaatama, kuidas meil süsteem tuleb. Kui mitte selles variandis, millega ma praegu tahaks nagu laivi minna, ei tule, siis ta kindlasti tuleks meile järgmisesse arendusetappi. Sisenemine näeb välja selline, et see on üks nagu taustapilt. Ehk siin lisaks sellele, et suured autod saavad tulla, et siis on näiteks siin ka erinevad tarbijavaidlused, ettevõtete must nimekiri ja muud sellised raudteeliiklusregister, gaasipaigaliste kontrollid. Iga isik võib näha näiteks, et kas mu eramu elektriaudit on tehtud, kas mu gaasipaiglast tehniline audit on tehtud ja muu. Kuidas need protsessid hakkavad olema? Eelkõige räägiks siis ISO 14000, 50001 või EMAS sertifikaati omandavad ettevõtete puhul. Ehk kui ettevõte logib sisse, siis tal tekib vaade oma isikute alla, kus ta saab märkida, et jah, ma oman ühte eelpool nimetatud sertifikaati. Ta täidab selle ära. Me kinnitame, et jah, see sobib meile. Kinnitamine, ma arvan, et ettevõtted ei ole nii palju. Eelkõige just ka 14 000 ja 50 000 ettevõtted, et kellel 128 tegelikult me ei tea veel, et palju nendel on ISO sertifikaadid või ei ole. Et siis me kinnitame sertifikaadi, ettevõte täidab aruandluse ära ja siis ettevõtte juht allkirjastab ja see puhul ongi protsess läbi. Seda tuleb korrata 4 aasta pärast. Kui on nüüd energiaaudit, siis protsess algab audiitoriga. Audiitor logib sisse, ta saab valida, et täida audit, ta valib ära ettevõtte, kellele ta audit teeb. Lisab energiaauditi. See on siis praegu, mis meil küsitluse puhul. Küsimus on, et kas me lisame seda täisauditit või ei lisa. Audiitor allkirjastab aruandluse ja mis läheb edasi allkirjastamiseks ettevõtte juhile. Ehk audite puhul peaks olema alati olemas nii audiitori kui ka ettevõtte juhi
allkiri või siis ettevõtte poolt volitatud isiku allkiri. Siin on siis selline, et milline on see esimene vaade, et kui on sertifikaadi nimi, et siis sinna kirjutada, kas siis on siis ISO 14000, sertifitseerin seda tehase üksust näiteks. Organisatsiooni küsime, sertifikaati saab valida, millal on sertifitseerimine toimunud ja sertifikaadi fail on siis, et ehk me eeldame niisugust pilti, mis nagu, kus oleks kirjas, et millal on tehtud, kelle poolt ja mis ulatuses. Ehk me tahaksime näha seda mingit dokumendi vormi sellist. Et enamasti on olemas need esimesed või need tunnistused. Ma loodan vähemalt. Milline on siis nagu see, et mida me siis hakkame küsima, et suur ettevõte, ehk see on tegelikult energiaaudiitori vaade. Ta saab valida siit suur ettevõte. Siit saaks valida energiaettevõte. Kui on valitud, siis need väljad tekivad automaatselt, ehk need päritakse meil äriregistrist. Samuti ka töötajate arv, aastakäive ja aastabilansi kogumaht. Ja siis saab valida, et mis aasta puhul ta nagu, mis aasta majandusaasta aruanne see on. Järgnevalt on siis meil jutustavad boksid, kus me siis eeldame seda, et kirjeldatakse ära inimmõjutavad tegevused ja siis ka juurde ka see, et millised on seotud ja partnerettevõtted. Järgmiseks oleks siis see, et energiatarbimise andmed ehk siis toode 1, toode 2, toode 3. Ehk siis on võimalik valida, et kas meil on gaas, soojus, elekter, taastuvenergia, mis siit tulevad veel. Ehk siis neid on võimalik täita. Täpne toote nimetus on võimalik ka määrata, et näiteks gaasi puhul, kas on vedelgaas, maagaas. Ja siis on all praegu näidatud küll aastatega kaupa, aga neid lahtreid on võimalik muuta ja sinna panna siis erinevad aastakogused sisse. Teine plokk on energiatarbimise profiil, ehk siis me eeldame siin, kas on siis tööstuse objekt, sisekliima, taastuvenergia transport näiteks. Ja samamoodi täidetakse ära siis millised kulud siis mingile protsessile võiks olla. Järgmine plokk, kolmas plokk on siis uued 4 aastaks kavandatud alternatiivsed ja säästumeetmete paketid. Siin nagu valida ei saa, aga siit läheb eraldi siis valikuvarianti, kus me oleme ette dikteerimas vähemalt osaliselt enim levinud meetmed. Aga audiitoritele ja ettevõtetele jääb õigus lisada oma meetmed juurde, sest me ei oska kindlasti arvestada selliseid, kuna ettevõtte profiil on väga erinev, et siis me nagu vaatame, millised meetmed tulevad. Ja siis viimane ehk 4. plokk on siis see, et millised meetmed on juba praegu ellu viidud. Seniste tulemuste puhul me näeme seda, et väga vähe on eelnevalt tehtud, aga tulevikus me loodame seda, et järgmise aasta või siis järgmise suure etapiga ehk 4 aasta pärast võiks olla see, et kui need meetmed, mis on siin nagu järgmiseks 4 aastast tehtud on, kantakse automaatselt üle viimase 4 aasta jooksul juurde ja siis saab nagu ära märkida seda, et kas see õnnestus või kas see meede läks üldse meil käiku või läinud. Energiatarbimise andmeid, et mis me oleme praegu ise kokku pannud, et kui algselt me küsime nagu hästi vähe oleme küsinud või üldiselt, et elekter, gaas, soojus. Aga nüüd seoses selle riikliku kliimakavaga ja millest ka Irge hiljemalt räägib, et me võib-olla küsime tulevikus või plaanime küsida täpsustusi
et millised energiakandjad meil kasutusel on, et kas meil on eelkõige just need biokütused, et kuidas neid kasutatakse. Energiatarbimise profiilid on meil praeguselt näidatud tööstusprotsess, sisekliima, taastuvenergia, transport. Need on ehk need 4 kõige suuremat profiili. Võimalik, et siia võib-olla tuleb midagi juurde, võib-olla ei tule. Aga mis me nagu siis ongi just see, et kindlasti ei pea neid kõiki 4 kasutama. Aga jah, et valikuvariante tuleb juurde või siis jäävad nagu selliseks. Parandusmeetmete loetelu me oleme siia toonud üpris pikalt, mis on nagu seni nagu välja pakitud. Mõned asjad on tulnud juurde, et mida me tahaksime kaardistada täiendavalt, aga see ei ole meil lõplik. Kindlasti me sooviksime tagasisidet saada eelkõige just audiitoritelt nende viimase 3 ploki kohta, et millised võiksid olla energiakandjad, millised profiilid ja millised võiksid olla parandusmeetmete loetelu, et kuidagi grupeerida neid meetmeid ehk me saaksime andmeid koondada ja selle alusel ka mingeid otsuseid võib-olla tulevikus teha. Nii, nüüd küsitluse tulemust mul ootan. Nii, võtaks selle korra. Nii, kohe ma loodan saada tulemused. Aga ma loodan, et mis sa mulle ütlesid. Et senikaua, kui meil ootan tulemusi, et siis ma võin võtta siin mõne küsimuse veel juurde. Mismoodi hinnatakse audiitori pädevust, kui kirjutatakse audisse, et meetmeid pole, aga tegelikult oleks 10+ projektid, mida saaks reaalselt säästu teha, et ainult sisu kuivõrd audiitorit. Eks siis meil on selline, õpime, kasvame kõik koos, ehk meie vaatame seda, et kas audit on koostatud vastavalt määrusele. Kas nüüd jäävad seal mingi 10 objekti tegemata, mida võib-olla audiitor ei osanud kaardistada, tuleb välja 4 aasta pärast. Ehk me ei lähe kindlasti, me ei küsi ekspertiise ja hakka tellima ettevõtetele omalt poolt, et kaardistada ära, kas audiitor kaardistas kõik parandusmeetmed, mis oleks nagu võimalik olnud, sest lõpliku otsuse tegeleb, kas meetmed rakenduvad või ei rakendu ikkagi ettevõte. Ei MKM ega TTJA ei tee ettekirjutust, et palun, et auditisse kirjutanud, et need meetmed ja see meede annab kõige suurem kokkuhoiu, et kas see on rakendatud või ei ole. Et sellist ettekirjutust ja sellist pädevust meil hetkel ei ole. Aga kas see kunagi tuleb, ei tea. Minu arvust on info see, et Lätis vist sellised ettekirjutusi on võimalik teha. Küsimus, reaktiivenergia vähendamine kuulub parandusmeetme alla. Reaktiivenergiat me oleme kaardistanud, aga praegusel hetkel me ei näe, et kas see on nagu parandusmeede või ei ole, aga see on hea, kui see on auditis sees. Ehk see on see niinimetatud boonus. Küsimus, elektritarbimine. Kui selle aastas kogused saab teenusepakkujad, aga teenusepakkujad ei tea öelda, kui palju sellest tuleb näiteks taastuvenergiast ehk ei tea liigiti.
mis elekter tuleb, kas teenusepakkuja peaks seda infot pakkuma, kui nii täpselt teada oluline auditi jaoks. Me ei eelda seda, et mis me seda taastuvenergia all mõtleme, on eelkõige see, et kas te ise toodate. Et kas teil on endal elektritootmine või ei ole elektritootmine, ehk üha rohkem hakkavad olema need kogukonna ja hoonete põhised elektritootmised. Ja siis tuleb see juurde. Ehk me ei eelda seda, et te lähete nüüd oma elektritarbimisele küsimusega juurde, et kas te kasutate roheenergiat, hüdroenergiat väikselt tuulelt. Küsimus, mitte objekted meetmed sisult võib teha nii, et pakkuda välja lampide vahetus, rohkem ei teegi. Ja noh, eks see ongi seega, kui siin vaadata seda küsimust, et kas arutleda sellel teemal, et kes pakub siin, ütlen, et teen auditi ära, ütlen, et vahetage lambid välja, see maksab ainult 1000 eurot. Või siis on see, et ma vaatan kogu su tööstusprotsessi ja annan sulle põhjaliku teema, et aga küsin sellest 25 000 eurot. Ma ütlen, et turunõudlus ja pakkumine toovad ise selle tõeliselt päevavalgele, kes mida tahab. Et ilmselgelt me vaatame sisse, kui täpselt on kirjeldatud, kui on ainult tööstusettevõte, kus on näha, et tal on mingi suured tootmisprotsessid ja seal räägitakse, et vahetan ainult laoruumis ära lambid. Siis ilmselgelt me küsime juurde, et aga kas te olete vaadanud ka seda osa, kas te olete vaadanud ka sealt, et kas sealt on juurde tulnud, kas seal ei ole võimalik olnud kokkuhoidu. Ehk kui audiitor suudab ära põhjendada, et tal mingid teisi võimalusi, kui ainult kokkuhoida lampide pealt, noh, siis läheb läbi, aga kui me näeme seda, et me oleme küsinud ja auditit tagasi saatnud ka selle juhul, kui jah, on liiga ebamäärane või liiga vähe on kirjeldatud ettevõtte tegevust. Aga nüüd ma vaatan, kas õnnestub mul ei õnnestu praegu pilti jagada, aga minu suureks rõõmuks on see, et enamik on meil, ehk 91% ütleb meile, et on määruse muudatusega nõus, ehk siis TTJA võtab enda kanda energiaauditi säilitamise, ehk mis teeb selle kokkuvõtteks selle, et energiaauditi üleslaadimine muutub kohustuslikuks. Aga kokkuvõttelt minu poolt siis on see, et määruse rakendumine, saades teada nüüd, et millise variandiga me nüüd edasi läheme, tõenäoliselt on see juuni-juuli 2020 loodetavasti. Ettevõtete puhul, kes on juba teinud auditi või kellel on siis see audit lauasahtlis, need ei pea seda tegema uuendama, et ehk panema seda IVISesse ülesse. Ja täiendavad programmikoolitused, et kuidas me kes mida täitma hakkab, kuidas seal täitmine on või juhendid, need me paneme samamoodi juulis ülesse. Minu poolt on praegu kõik. Ma vaatan korra, kas veel on tulnud juurde küsimusi. Kui suurematel seadmetel peavad olema mõõdikud, kui palju mingi seade energia tarbib või on detailselt pole energiaauditist vaja. Mida me praegu näeme, on see, et hästi palju auditites soovitatakse just seda, et mõõdikud tuleks paigaldada. Kui meil hetkel ei ole mõõdikuid, siis me ei eelda seda, et selleks, et audit Eestit saab, me paigaldame erinevatesse mõõdikuid või mõõtevahendeid. Paljudel audiitoritel on
kaasaskantavad või võimalused teinekord panna ajutiseks mõõtmiseks, et saada info kätte. Ehk vaadata, aga me ei eelda seda, et enne kui ma auditi üldse tegema saan, et siis ma hakkan nagu kaardistama või mõõtma. Aga ettevõtte huvides on muidugi oluline see, et lõpuks ikkagi aru saada, et kuhu mu energia läheb. Ja selle kaardistamiseks mitte ainult mõõtevahendit, et peaks vaatama selleks, et see on nagu auditi täitmiseks vajalik, vaid et see tulevikus aitab ka minu tootmisprotsessi või tööd nagu kokkuhoidlikumalt, energiasäästlikumalt teha. Siis on meile soovitus, et rakendada audititele mingi eksperthinnangu koostamine ülevaatus, mis defineerib, kas auditi sisus on kõikehõlmav ja ettevõtte olukorra arvestada piisav. Võtame arvesse, arutame, kas see rakendub. Eks see sõltub ka riigi vahendites, et kes selle eksperthinnangut hakkaks koostama. Aga minu poolt on praegu kõik. Vaatan, et ma jätan Irjele hoogsalt aega. Ja kutsun minuga ühinema Irje Möldre. Rõõm näha ja nii. Ena, ole palun kus praegu. Nii, Irje, sa oled eetris. Kas ma olen kuulda, jah? Oled kuulda. Tere päevast kõigile ka minu poolt. Nii, saame pildid ette ja tänan Riinat, et ta mulle aega jättis. Paruks. Et saaksin ka omad slaidid ära näidata. Ministeeriumis alates augustist 2019 Madis Laaniste asendajana praegu, aga ma läheksin korra aastasse 2000. Ma töötasin siis Stockholmi Keskkonnainstituudi Tallinna keskuses ja meil oli seal üks rahvusvaheline projekt, mis siis tõi Eestisse keskkonnajuhtimissüsteemide rakendamise. Ja see konsultant, kes meil aitas siis Eesti esimestes ettevõtetes keskkonnajuhtimist rakendada, ütles mulle nii, et Irje tegelikult täpselt sama oluline, kui on keskkonnajuhtimine, on ka energiajuhtimine, energiaauditid. Ja pärast seda olen ma kõikides oma töödes, kus ma olen siis organisatsioonidega keskkonnamõju hinnanud või ka keskkonnamõju strateegilisi hindamisi koostanud, alati ka kütuse ja energia tarbimise ja tootmise teemad läbi käinud. Ja soovitanud ka organisatsioonidele, et kust peale hakata, minna raamatupidamisse, paluda välja halduskulud ja sealt on siis kohe näha, millele kulub ettevõttel rohkem raha. Seal tõenäoliselt ka need keskkonnamõjud peidus on. Ja reeglina on ikkagi välja tulnud, et enamuses organisatsioonides see mõju ongi suuresti energeetikas ja transpordikütuste tarbimises. Nii et mul on täna hea meel, 20 aastat hiljem, et need teemad on meil jõudnud siiamaale, tõesti Eesti suurimad ettevõtted tegelevad igapäevaselt oma energiajuhtimisega ja ka riigi poolt siis selline seiresüsteem on üles seatud tänaseks. Aga nüüd riiklikust energia- ja kliimakavast saatsin ka teile lingi, et võib-olla saate paralleelselt siis dokumentidega tutvuda, kes ei ole neid ennem vaadanud. Põhimõtteliselt see ei ole mingisugune uus kava või strateegia, see on pigem Euroopa Komisjonile teada andmine, kuidas Eesti siis on kavatsenud Euroopa Liidu seatud kliima, energiasäästu, taastuvenergia eesmärkidesse suhta ehk millised on Eesti eesmärgid ja mis on need meetmed, millega neid saavutatakse.
see on olnud selles mõttes pikem protsess, et aasta 2018 lõpuks tuli selline esialgne tööversioon saata Euroopa Komisjonile ja lõppversioon siis eelmise aasta lõpuks. Nii et Vabariigi Valitsus on Eesti kliima- ja energiapoliitika eesmärgid ja meetmed kinnitanud siis eelmise aasta lõpus. Et siin on näha, et see on protsess olnud ja kogu sektor on selles protsessis ihu ja hingega juures olnud, et kui te vaatate kodulehel on REC 2030 lisa 5, siis seal on toodud erinevate organisatsioonide ettepanekud Eesti energia- ja kliimakavale ja kuidas me oleme siis neid arvestanud selles teatises. Nüüd, miks ma ütlesin, et see ei ole eraldiseisev kava, sellepärast, et see on tõesti ainult teatis. Me oleme sinna kokku toonud kõik tänased kehtivad arengukavad, mis puutumus kliimateemadega ja energiateemadega. Nagu näete, neid teemasid on siin palju rohkem kui lihtsalt Eesti energiamajandus või siis transport lihtsalt, et siin on puutumused nii metsanduse, siis muidugi ringmajandusega, jäätmetega ja ka põllumajanduses tekkivate kasvuhoonegaasidega. Ja lisaks oleme siis aja jooksul täiendavaid uuringuid tellinud. Ja ütlen ka siinkohal ära, et ka praegu on meil mitu energiasäästuga seotud uuringutes, et siis nende baasil aastaks 2023 peavad liikmesriigid oma rekke ajakohastama vajadusel. Ja me otsime neid täiendavaid meetmeid, millega siis energiasäästu, taastuvenergia eesmärke täita ja käivad Euroopa Komisjoni tasemel praegu mõtted, et võiks ikkagi eesmärke tõsta, toimub analüüsimine, mis võiks majandusele laiemalt mõjusid tuua, nii et sügiseks peaksid need analüüsid valmis olema ja hakkame järgmiseid samme ootama, et millal hakkab see kliimamääruse ettepanek tööle ja mis tema sisu täpsemalt võiks siis kujuneda ja mil määral peaks siis Eesti ja kas peaks oma eesmärke nüüd järgmiseks REC-i variandiks tõstma või langetama või muutma siis. Nüüd Energialiidu poolt on seatud teatisele 5 mõõdet, 5 olulist asja, mida tuleb arvestada läbivalt ja need on siis kasvuhoonegaaside heite vähendamine, energiatõhusus, energiajulgeolek, siseturu toimimine ja loomulikult, mida peetakse Euroopa Komisjonis üldse kogu südameks selle asja juures on see edasiviiv teadmine, uued teadmised, uued tehnoloogiad, mis peaksid siis nendest protsessidest just ka liikmesriikide võrdluses tegelikult välja tulema. Ja see on ka see üks koht, kus näiteks juba see suur ettevõtte energiaaudit, mida tegelikult teevad ka teistes riikides ettevõtted, et sealt neid uusi tehnoloogiaid siis rohkem jagada neid kogemusi ja rohkem kasutusse võtta, nii et siin on juba see koht, kus ettevõtte tegevus väga oluliseks muutub. Nii et 7 valdkonda, 74 või ütleme 70 tuuri on meil neid meetmeid seal erinevate valdkondade peale kokku ja need on kirjeldatud siis REC lisades, mis on sellel linkil leitavad, mis ma saatsin. Et võib klõpsida ja vaadata, mida need endast kujutavad. Et lisa 3 on selline üldistatum loetelu ja lisa 4 on siis selline spetsiifilisem ja täpsem. Nüüd kogu see lai eesmärk, nagu Riina ütles, on kliimaneutraalsus ja selle täitmiseks, et seda saavutada, on siis seal teatises löötudki süsteemselt lahku on energiatõhususe teemad ja on taastuvenergeetika. Ja vastavalt sellele on siis ka Eesti oma eesmärke siis sättinud ja nagu te siin näete, tulgudes panin, kuidas Eesti protsendid praegu on kavandatud, et siis on hea võrrelda Euroopa üldise tasemega ja siis Eesti enda olemist. Nii et need võib-olla informeerivad sellest, kus me siis võib-olla sellise suure pildiga võrreldes oleme.
Ja täpsemalt siis punasega ma tõin need energiatõhususe eesmärgid, kuhu me tahame välja jõuda, et 2018 energia lõpptarbimine oli ikkagi suurem kui see 32 teravatt-tundi ning need meetmed, mida nii teie oma töös teete, kui ka need muud tegevused, mis seal REKis toodud on, siis nende esmane ülesanne on ikkagi hoida seda lõpptarbimist samasel tasemel, et selleks, et nüüd rohkem teha, siis tuleks veelgi rohkem panustada. Et kõik see transpordi kasv ja needsamad seadmed, needsamad nutiseadmed, mida meil on igas kodus juba palju ja see aeg, mis me praegu kasvu kaugtöös kodus oleme, sellele kõik paralleelselt see arve meil tiksub ja seda me näeme siis jälle kuus. Ja saame võrrelda, kas ja milline see mõju näiteks kaugtöö on olnud. Et sellised need Eesti eesmärgid on ja seal kodulehel on ka toodud kokkuvõte, et seal on nad ilusti reastatud, et oleks lühidalt aru saada, kuhu me pürgime. Panin ka siia 2 olulist mõistet, mis energiaga alati haakub ja mida ma tegelikult, ma võiks öelda, et iga nädal küsitakse. Ja praegu, kui mina kasutan andmeid statistikast, siis tõin ka siia Eesti statistika seletuse primaarenergiale ja energia lõpptarbimisele, aga REK veel käsitleb eraldi energia summaarset tarbimist, nii et siin seda terminite ja numbrite puhul tuleb vaadata, mis siis selle numbri sees, kas me räägime primaarenergiast või räägime hoopiski energia lõpptarbimisest või siis energia summaarsest lõpptarbimisest, mida on siis palunud meil näiteks Euroopa Komisjon. Ma segan siin vahepeal. Kui te nüüd mulle Jaa. Nii, meil vahepeal video hangus, aga nüüd jooksis su slaidi edasi, et palun jätka, et me oleme praegu mõistete slaidi peal. Jaa, siis oleme kõik ühel lehel nii-öelda, aga ma ütlen, et mina neid küsimusi hetkel ei näe, kui te mulle neid saadate. Nii et siis võime pärast neid küsimusi üle vaadata. Miks ma seda slaidi näitasin, oligi see, et REKis on meil toodud joonis, kus on selline tänane prognoos, kuidas nende meetmete juures, mida me oleme arengukavadega siis planeerinud ja juhin tähelepanu, et tänased arengukavad kehtivad 2020-ndani ja tegelikult nii transpordis kui metsanduses ja ka maaelu puhul on tegelikult meetmed alles järgmiseks perioodiks kavandatavad, nii et kavandamisel, nii et tõenäoliselt siin paari aasta jooksul tuleb see sama graafik korrigeerida lähtudes siis nendest meetmetest, mida meil nüüd järgmiseks perioodiks kirja pannakse. Aga praegu ta selline pilt on, et vähemasti lõpptarbimise osas me püüame hoida seda tänast taset ja primaarenergia osas siis loodame ikkagi vähendada, et see fossiilkütuste osa hakkaks ikkagi ajas vähenema energia tootmisel ja siis ka transpordis kütuste kaalutusel. Siin on selline kokkuvõttev slaid nendest meetmetest, mis on siis REKi lisas 3 ja 4 toodud ja ka tekstides. Et inimkeeli öeldes, mis on laias laastus need tegevused, siis taastuvenergeetikas on ikkagi tulemas selline täiesti uus, järgmisel kümnendil täiesti uus liikumine fossiilkütustelt üleminek siis pigem kütusevabale energiale, siis meetmetes on praegu suur töö meretuuleparkide rajamise nimel. See on maismaal neid alasid, kuhu tegelikult tuuleparke teha saab, kus ei ole erinevaid piiranguid, seal on suhteliselt limiteeritud, seda enam, et asustusse tihtipeale neid ei taheta ja siin on väga palju suurt selgitustööd vaja teha veel. Et seal toimub ikkagi hetkel suur töö meretuuleparkidega, vesiniku teemade ja järjest tuleb juurde ka energiasalvestustehnoloogiate teema. Ja ka räägitakse täna linnade tasemel ja ka Tallinna Tehnikaülikool on võtnud ette targa linna teema,
koos siis Tartu Targalinna keskusega, nii et projektid käivad ja arendused käivad paralleelselt siis riiklike meetmetega. Ja energiatõhususe suurendamine, miks see oluline on? Et see on tegelikult mõnes mõttes kõige odavam viis neid eesmärke täita, et see on kõik selline kasutamata jäänud energia, et kui Riina enne ilusti ütles, et juba ainuüksi need 17 ettevõtet, kes on teinud energia auditi ja meetmed ära teinud, suudavad Rapla linna jagu energiat kokku hoida, siis seeläbi on ka nad enda energiaarveid vähendanud, siis see on ainult puhas võit ja sammukene jälle riigi energia eesmärkide täitmise poole. Aga REKis tuli meile nüüd päris pikk rida erinevaid uusi teemasid juurde, mida tänases energiamajanduse arengukavas aastani 2030 ei ole tegelikult käsitletud, sest tolleaegsetes dokumentides, kui seda sai kokku pandud, neid teemasid rahvusvahelisel tasandil sellise nõudega ei käsitletud, aga nüüd on siia need juurde tulnud, siit on veel väljas tegelikult digitaliseerimise tähtsus. Et ka see tuleb sinna juurde isustada veelgi rohkem, nii et neid uusi teemasid tuleb järjest juurde ja võib ennustada, et siin 50 aasta perspektiivis on need tõenäoliselt need samad teemad jõudnud ka teie ettevõtetesse ühel või teisel moel. Võib-olla olete te ise siis oma ettevõttega mõne taastuvenergia kogukonna osa selleks ajaks või olete saanud endale mingisuguse huvitava uue salvestustehnoloogia, mis võimaldab teie tootmisprotsessi siis paindlikumaks teha näiteks. Nüüd, kust siis kõik tuleb see raha, et REKis toodud meetmete loetelu nii-öelda ellu viia, siis ega ta käib ikkagi nii-öelda riigieelarve kaudu, arengukavade meetmete rahastamise kaudu ja planeerimise kaudu. Nii et otseselt REKile rahastust ei otsita, vaid otsitakse rahastust ja seistakse selle eest, et saaksid siis konkreetsete arengukavade meetmed tehtud. Seda pidi see raha liikumine käib. Ja tegelikult neid fonde ja uusi võimalusi nüüd uueks perioodiks tekib ja meie omalt poolt ka sektorit ja ka teadusasutusi alati teavitame nendest fondidest ja projektidest, mis siis käimas on või tulemas on, nii et me püüame omalt poolt ka seda aktiivset sidet siin vähemalt energiasektoriga hoida, et info liiguks ja võimalusi maha ei magataks. Nüüd, kuidas siis ettevõte ikkagi saaks sellest riigi võetud kohustustesse omalt poolt kaasa aidata? Juba ainuüksi see, et te olete võtnud teha energiaauditi, kus te ainuüksi ise ei võida, võidab ka tegelikult hästi palju riik, et iga ettevõtte tegevus selles osas annab jälle oma sellise osa sellesse ja see, millal ettevõtja ise teeb selle sisulise otsuse, et ta tõepoolest pikas perspektiivis rihib ka samuti seda kliimaneutraalsust ja et kõigi oma tegevuste puhul kaalub siis seda keskkonna ja kliimamõju ja nüüd ka vaadatakse seda sotsiaalset võrdsust rohkem võib-olla kui kunagi varem. Nii et seni, kuni ta need otsused teeb ja selles suunas teadlikumalt tegutsema hakkab, siis see kõik, ütleme, ajas, usun, et aastaks 2030, 10 aasta pärast me räägime hoopis teisel tasandil nendest teemadest ja me oleme kindlasti jälle olulise sammu edasi jõudnud. Aga miks on oluline, et need Excel, millega Riina tegeleb, on niivõrd tähtis, on see, et kogu see energiastatistika, mida Eestis kogutakse, see lõpuks jõuab Euroopa andmebaasidesse, Eurostati ja see on see, mille alusel näiteks Eesti saab oma taastuvenergia ülejääke müüa teistele riikidele. Et kõik need numbrid, mida me kogume ettevõtetelt, iga see komakoht on tegelikult oluline, et ta oleks õieti näidatud
ja ka ütleme, see algallikateni tuvastada. Et seetõttu see sertifitseerimise protsess näiteks energiajuhtimissüsteemide puhul, et see kinnitab seda, et tõepoolest see ettevõte teeb neid asju vastavalt standardile, vastavalt nõuetele antud riigis, siis see on äärmiselt suure tähtsusega. Ja võib-olla lisaks sellele, et täita nüüd kõiki neid riigi poolt tulevaid nõudeid või siis neid rahvusvahelisi standardeid, et tegelikult võiksin ju ka mingisugust, kas just mängulisust, aga ütleme oma igapäevaelu rutiini huvitavamaks teha näiteks kasvõi selliste päevade tegemise, päevade või nädalate kokkuleppimisega, kus siis näiteks kõik tuleksid tööle ühistranspordiga, vaataks, mis siis juhtub. Et praegu see kaugtööperiood ongi näidanud, et mina ütlen küll, et minu need transpordikulud on praegu väga-väga madalad, et tegelikult saab ka nii elada. Et kindlasti saab ka ettevõte mõelda edaspidi, et mida on võimalik sellest perioodist nüüd positiivselt õppida ja edaspidi võib teisiti teha ja ka töötajale võib-olla see igapäevaelu nagu selliseks ühelt poolt huvitavamaks ja mängulisemaks teha, aga võib-olla siis ka motiveerida teda kuidagi tänasest erinevalt käituma. Et on erinevaid viise, kuidas energiasäästuni jõuda, aga tänase päeva on need ettevõtted, kes seda energiaauditit teevad, nende järgi jällegi joonduvad teised, et see, kuidas teie täna neid asju teete, teie pealt hakkavad järgsed ettevõtted õppima, nii et selles suhtes see eeskuju on äärmiselt oluline ja ka selle teie kogemuse jagamine, kui te olete midagi enda ettevõttes sellist teinud, mida teistele jagada, siis kindlasti siin edaspidi tuleb veel neid päevi, kus siis võiks sellest rääkida, et ka teie huvitavaid lahendusi saaksid kasutada ja omal moel siis energiasäästu panustada. Ehk et ma ütlen veel kord, meie jaoks on see väga oluline asi, mida te teete. Me oleme selle eest väga tänulikud ja loodame, et see koostöö ajas, kui meil tekib nii-öelda see energiaauditite rutiin, me oleme saanud sellise vabariigi kohta sellise nii-öelda pildi kokku, kuidas ja kui palju need suurettevõtted seni on teinud ja mis veel üldse teha on võimalik, et usun, et sellelt pinnalt selliseid järgmiseid webinare kohtumisi tekib ja siis me saame ka kuulata ära juba ettevõtjate poolt, mis töötab ja mis mitte, mis annab rohkem seda säästu, kus võib-olla ei ole mõtet nii palju pingutada, et kõik see kogemuse vahetus, ma loodan, et see seisab ees ja selle nimel saaksime edasi tegutseda. Ma väga tänan teid ja kui teil on küsimusi, siis võite mulle alati kirjutada ja püüame siis leida jälle lahendusi või siis suunata teid kuhu vaja Eestis. Aitäh teile! Aitäh, Irja, sulle! Mul on sinule üks küsimus siin chatboxis olnud, on taastuvenergia propageerimise eesmärgid. Kas on kavas eristada roheelektrit ja fossiilselektri kaalumistegurit energiamärgiste arvutamisel? Võimalik, et kunagi, kui hakkame tulema, et me suudame ära defineerida, kes mida toodab. Kütte puhul me oleme kaalumistegurid eraldi viinud, mis on tõhus kaugkütte, mis on tavaline kaugkütte. Ja selle teema ma võtan meie ehitusosakonnaga ette, nii et meil on kogu see hoonete pool on meil ülevaatamisel ja ehitisregister on praegu uuendamisel. Nii et seoses sellega meil on kõike võimalik juba nii-öelda kaasaegsele tasemele viia, nii et ettevõtte saaks siis ise aru, kui palju tal elektrit tuleb siis taastuvast. Rohkem küsimusi Irjale, minule hetkel ei ole vist tulnud. Suure aitäh tänu kõigile osalemaks, kui ma nüüd jagan siin ühte pilti, et kuhu me selle kõik üles paneme. Ehk see kõik läheb üles meie kodulehele
me saadame nendele, kes on registreerinud praegu ka otselingi või otsemeili. Kogu see salvestus on võimalik järel vaadata. Juurde lisame siis ka küsimuste-vastuste lehe ehk siis võib-olla täpsemad selgitused ja täpsustused, mis võib-olla siin praegu jäid veebiseminaril vastamata. Ja kui on nagu spetsiifilisemaid küsimusi, kuidas ma pean tegema oma ettevõtte puhul, milliseid energiatarbimisi ma arvesse võtan, milliseid meetmeid kirja panna, kuidas midagi teha, kui mul on üks seotud ettevõtte, partnerettevõte. Tasub kirjutada alati, tasub alati helistada ja anname ka kindlasti teada ka selle, kui meie määrus läheb nüüd eelnõude infosüsteemi avalikustamisele, kooskõlastamisele. Tänane küsitlus oli eelkõige meelsuse kaardistamine, millise variandiga me edasi läheme. Kui kellelgi on veel täiendavaid küsimusi või nõudmisi määruse muudatusele, siis saab see teha sinna selle protsessi käigus. Loodetavasti saame koos videomaterjalidega viidata ka juba siis või anda teada, millal mingi määrus hakkab kuskil liikuma, ehk siis saab süsteeme jälgida. Kindlasti anname ka teada, kui me hakkame koostama juhendeid, kuidas seda auditit täita, kas on vajalik teha ka veebisemiнаrid, kuidas seda täita või piisab juhendist, et see tagasiside on ka oluline meie jaoks. Ja audiitoritele kindlasti ja ka ettevõtetel, kellel on nagu võib-olla suuremad protsessid või keerukamad protsessid, on eelkõige just need energiakandjad, energiatarbimisprofiilid ja parendusmeetmete loetelu. Et kas on mingeid üldiseid meetmeid, mida võiks sinna praegu meil listis olevatesse meetmetesse midagi juurde lisada. Et kõik see informatsioon saadame siis otse või siis kutsume mingi muu vormiga osalema teie e-mailidel, millega te sisse juba logisite ja kes on siia registreerinud, et tagasiside saada. Aga muus osas vaadates veel, kas meil on küsimusi, vist ei ole veel juurde tulnud. Et suur tänu osalemast. Ma loodan, et see natuke vähem kui 1,5 tundi oli teie jaoks kasulik, andis ülevaate. Ja kui on küsimusi, kirjutage kohtumisteni, võib-olla jõuame ka varsti. Näis, kuidas meil olukord kujuneb. Aga jah, et soovin edu ja tänan tulemast.